Praise the Lord, Isol sakantina patichina, na·simangko anga ia video-na rimchaksoa. Unigimin anga dal·de je manderangan sae dongengachim, aro je manderangan doctor-rangchi re·angaha, sana bananirangko dakaha, indiba an·senganiko man·jaengachim, indakgipa manderangna anga Isolni kattao maidake seachim, maidake aganachim, Isolara maidake dakode an·sengatachim, uani gimin anga point mingbongako anga aganatgen ne, point mingbongako aganatgen. Na·a jensalo iako daken, gisik ka·tong gimikchi na·a angni da·o aganatgiparangko na·a bebe ra·e dakode, Isolni kattako bebe ra·e dakode, nang·na anga guarantee on·a agangen, 100% nang·ni saonina nampilgen. Anga Sastroko poraiate mesokna Bible-oniko. Re·ongkata odhai 23, pod 25-ko poraiatna. Aro na·simang Jehova na·simangni Isolna dangdike on·bo. Ua nang·ni cha·aniko aro nang·ni chiko patigen. Aro anga nang·ni jatchioniko saako ra·anggen, ine an·chingna Sastro agana. Na·a nang·ni Isol Jehovana dangdike on·bo. Jensalo an·ching Isolna dangdike on·gen, Isol aganenga dangdike on·china. Isolna jensalo dangdike on·gen. Dangdike on·gen means haida an·ching pamong ka·janaba donga, procharak ka·janaba donga, evangelist ka·janaba donga. Indiba iano aganani miksonganide dangdike on·bo means olakkibo Isolko, Isolko am·bo, Isolna maikoba dakbo, uako aganengoni ortone. Maini gimin Isolko nanga, nang·ko dakgipara Isolsa ong·a, angko dakgipara Isolsa ong·a. Nang·ni be·en ning·ao, nang·na mai ong·enga, doctor-rangna bate Isol Jehovasa uibata an·chingni nanganirangko, an·chingni be·en bimango mai ong·enga, Isolsa uibata. A·gilsakni scientist-rangna bate, doctor-rangna bate. Uni giminsa nang·ko dakgipako, angko dakgipako, Isolko an·chingna nanga. Uni giminsa ka·sa ripengrang, anga da·alo point mingbongako aganatgen, saoni an·sengna gita. Uni gimin na·a ia step-rangko, ia point mingbongako, na·a dakode na·a an·senggen ine anga Jisuni bimungo aganna gita ska. Aro nang·na ka·dongani gnang, nang·na an·sengatani gnang, Isolni ka·sachakani gnang, Isolni grace nang·o gnang. Isol nang·na patigen, Isol nang·ko dakchakgen. Nibo skanggipa an·sengnade, an·ching mande sakantian pap watchia. Nibo namgijao angko keaha, ma·gipa angko uko keaha, aro papo anga atchiaha ine Gitrang 51, pod 5 agana. An·ching mande darangan pap watchia. Uni giminsa anga den aganna gita sken. Na·a da·alonoba, nang·ni papko na·a uikujaenga ong·odemo, Jisu Kristoko an·tangni jokatgipa Gitelni ra·chakkujaenga ong·ode, da·alan Isol nang·na somoi on·enga. Maina mande sakantian pap watchia, iako den uina gita nanggen. Uni giminsa papo an·ching janggi tangode, an·sengatna gita Isol skomangba, Isol an·sengatna gita man·jawa, iako an·ching uina gita nanggen. Uni giminsa papde mai dakana, sabisirangko ra·baa, papni kaman sabisirangko ra·bana, papni kaman, papni dormaha sia ine an·ching Sastro agana. Uni gimin ia papde mandeko namgijaona ra·baa. Indiba Isol an·tangni saksa ka·ongkam Depanteko on·aha janggiko on·na gita, sabisirangko an·sengatna gita, Jisu an·tangko chisol on·aha. Uni gimin Jisuni dakgimino, Jisuni bimingo an·ching bebe ra·e an·senganiko ra·na gita man·a ine anga aganna gita sken. Uni giminsa Jisu mai daka an·tangni janggiko nang·ni angni aro a·gilsakni gimin an·tang janggiko chisol on·aha. Jensalo Jisuko an·ching gisik ka·tong gimikchi an·chingni paponi gisik pile jokatgipa Gitelni ra·chakgen, Isol an·chingni paprangko totally kema ka·a. Dikdiksan ong·ja, pangna jolna, jrimjotna kingking Isol kema ka·a ine anga aganna gita sken. Gni Serikani odhai 7 pod 14-ko anga poraiate mesokatna. Iano indake agana. Angni bimingchi minggipa angni manderang an·tangtangko onatode aro bi·ode aro angni mikkangko am·ode aro uamangni namgijagipa ramarangoni an·pilode, indide anga salgioni knagen aro uamangni papko watgen aro uamangni a·songko namatgen, ine Isol Jehova agana. Angni bimingchi minggipa manderang, skanggipa mai dakana an·tangtangko onatode ine agana. Mo, an·tangko onatna gita nanggen. Uni gimin ka·sa ripengrang saoni nampilnademo, na·a dal·gipa rakgipa mande ong·genchim anga indake mol·molna gita sken. An·tangko Isolni mikkango onatbo. Jensalo an·tangko onatgen, aro mai dakana, an·tangko onatgni bi·ode, aro Isolni mikkangko am·ode means Isolni presence-ko am·ode, aro uni namgijagipa ramarangoni an·pilode, means paponi an·pilode, gisik pilode, Isol na·a da·o Isolo bi·enga ong·ode, da·on Isolde salgioni knaigenna. Aro mai dakana, nang·ni paprangko chu·gimik kema ka·genna. Aro mai dakana, uamangni a·songko namatgen, a·songko namatgen, aro sabisirangkoba namatgen uni ortode. Uni gimin skanggipa number 1-de anga aganna gita sken, paponi an·pilna gita nanga. Gnigipa anga aganna gita skenga, nibo. Indake ong·a. An·chingde merakana, gipinrangchiko an·ching man·na gitasan ska. Isoloniko man·na gitasan ska. Indiba an·ching Isolnade on·pilnade an·ching gisik ra·ja. Guala. Uni giminsa saoni an·pilnade nibone. Na, Sastro agana, anga na·simangna poraiate mesokna, Malakianiko anga poraiatnane. Malakia odhai 3-ko anga poraiatnane. Malakia odhai 3-ko. Dikdiksa sengbo anga poraiatna, da·o ong·aigen. Malakia odhai 3, pod 10 aro 11-ko anga poraiatna. Iano agana. Na·simang bak 10-ni baksani gimikko pandalona ra·babo. Maikai angni noko cha·ani donggen. Da·o iachi angko dake nibo, ine kotokrangni Jehoba agana. Anga na·simangna salgini kelkirangko oe, na·simangna patianiko chapjapile rudapgenma rudapjawa. Aro na·simangni a·sel anga cha·binokgiparangko manenggen. Aro ua na·simangni a·ani biterangko nisiatjawa. Aro na·simangni a·bani draka buduo biterangko rurongatjawa ine kotokrangni Jehoba agana. Uni ortode an·ching iano nikna gita man·gen. Malakia odhai 3 pod 10, 11-ko anga poraiataha. Uni ortode mitam sarangde nibo, mitam sabisirangde haida indakeba ong·naba man·a. An·ching Isolna bak 10-ni baksako on·jaode merakana sabisirangko man·na gita altua. Uni giminsa bak 10-ni baksako Isolna on·anide bilongen important ong·a. Uni gimin na·a nang·ni saoni nampilna gita sikgenchim ong·ode, mo, aro na gisik ka·tong gimikchi gisik pilgenchim ong·ode, adin aganna gita siken, na Isolna bak 10-ni baksako on·kuja ong·ode, da·aloni dipat Isolna on·na gita a·bachengbo. Isolna ka·sroke nang·ni bak 10-ni baksako on·bo. Maina uade nang·ni ong·ja, angni ong·ja bak 10-ni baksade, uade Isolnisa ong·a. Aro iano agana, da·o iachi angko dake nibo ine kotokrangni Jehoba agana, anga na·simangna salgini kelkirangko oe, na·simangna patianiko chakjapile rudapgenma rudapjawa. Unosa uni ortode bak 10-ni baksako on·aosa, Isolni patianira, Isolni dakchakani, Isolni protection, Isolni an·sengate unosa re·bagen. Pod 11-ode uni gimin agana. Aro na·simangni a·sel anga cha·minokgiparangko manenggen. Uni ortode cha·minokgipa means an·chingni sabisirangan ian cha·minokani a·sel ong·a. Maiba diabolni attack ka·anirang ong·a. Uni gimin iarangko man·jana gita, iarangko Isolni champengako man·na gita, Isol an·tangan agana, na·simang bak 10-ni baksako on·ode, anga cha·minokgipako anga manenggen, jerakon napna on·jawa, re·bana gita man·jawa, attack ka·na gita man·jawa, uni ortode. Uni ortode meraken, an·ching Isolni protection-ko man·gen, an·ching Isolni an·sengataniko man·gen, an·ching Isolni patianiko man·gen, Isolni dakchakaniko man·gen, ine anga aganna gita sika. Uni giminsa ka·sa ripeng anga aganna gita sika, na·a Isolna bak 10-ni baksako on·jaenga, on·kuja ong·ode, Isolo kema bi·bo aro da·al dipat on·na gita a·bachengbo. Isol nang·ko an·sengatgen. Gittamgipa anga aganna gita sika. Isolo bi·genchim ong·oba, Kristianrang ong·genchim ong·oba, mitamrang nibo jadu montro dakgiparangko mania, jadu montro dakgiparangko bebera·a. Indiba angade na·simangna aganna gita siken, ia jadu montro dakanirangde ne, Isoloni ong·ja iade, diabolonisa ong·a, Soitanonisa ong·a. Uni gimin iakode an·ching jegalna gita nanggen. Nang·o jadu montro dakanirang donggenchimode, na·a uarangko gualemina, jadu montro dakgiparangchi na·a re·angaha ong·ode, na·a gisik ka·tong gimikchi gisik pil·emina, Isolona re·bana gita nanggen. Anga na·simangna Sastroko poraiate mesokna, Sastroo je sea ukosa angade Sastroni gitasa anga aganatenga ne. Nibo na·simang. Deuteronomy-rangna odhai 18, pod 10-ko aro 11-ko anga poraiatna. Iano agana. An·tangni depante ba an·tangni demechikko wa·alko re·pretatgipa, ba katchinika dakgipa, jarigipa, ba simanigipa, ba nie uia dakgipa, ba mikmalatgipa, ba me·mang muni pigipa, ba montol dakgipa, ba katchi man·gipa na·simangni gisepo dongna nangja, ine Isol aganmancha. Jadu montro dakgipa, simanigipa, katchinika dakgipa, nie uia dakgipa, ne, iarangde Isolni nikaniode dongna gita nangja. Maina uarang mitchiani ong·a, ine an·chingna Isolni kattao aganenga ne. Sastrosa aganenga, anga aganjaenga, Isolni kattaosa aganenga. Uni gimin ian andakgiparang donggenchimode uakona watna gita nanggen, galna gita nanggen. Aro mirike galna nanga uko anga mesokatgen. Da·ode anga Niam Gitchamko poraiatna, indiba anga da·ode Niam Gitalko anga poraiate mesokna. Watatarangna odhai 19, pod 19-ko anga poraiate mesokna, ian agana. Aro montol dakgiparangoni bang·en an·tangtang ki·taprangko ra·bachimonge pilakni mikkango so·aha, aro uamangni damko hisap ka·e rupa tong 5000-ko man·aha. Da·ode an·ching nikna gita man·a Niam Gitalo nibo jadu montro dakgiparangba jensalo gisik pil·a. Uamang jadu montro dakgipani ki·taprangko, lekkarangko, abi-jabi bosturangko maiakana ra·baemingna, jensalo uamang gisik pil·ahaora maiakana so·emingna galana. Uni gimin ka·sa ripengrang, nang·o maiba dakgipa jadu montro dakarangni, witchcraft dakarangni, simaniarangni bostu donggenchimode gisik pil·an baksa, ne, gisik pil·an baksa, uarang gimikko na·a so·emingna gisik pil·na gita nanggen. Wa·alchi so·e galna gita nanggen. Jensalo na·a iako dakgen, Isol nang·ko an·senga chong·motgen ine anga aganna gita ska. Brigipa point-ko anga aganna gita ska ne. Jensalo na·a gisik pil·a, gisik pil·an baksa, gisik pil·an baksa, sakoba na·a ka·onanga dongode, sakoba na·a kema ka·na man·jaenga ong·ode, ukoba na·a kema ka·na gita nanggen. Mati odhai 6, pod 14 aro 15-ko anga poraiate mesokna, iano agana. Maina na·simang manderangni namgijarangko watode, na·simangni salgini Paba na·simangko watgen. Indiba na·simang manderangni namgijarangko watjaode, na·simangni Paba na·simangni namgijarangko watjawa. Uni gimin ka·sa ripengrang, an·ching na·a sakba ka·onange dongode, gisik sae donga ong·ode, kema ka·na man·jaenga ong·ode, na·a uarangko kema ka·na gita nanggen. Gisik ka·tong gimikchi jensalo na·a gisik pil·aha, kema ka·chong·motna gita nanggen. Jensalo na·a iako dakaha, Isol nang·ko an·senga chong·motgen ine anga aganna gita ska. Bongagipaora, da·ode bongagipako aganna ne. Bongagipaode nibo an·ching kangal cholgrirangkoba nina gita nanggen. Kangal cholgrirangnaba na·a ka·sae dakna gita nanggen. Jensalo iako dakgen, Isol an·sengatgen. Anga Gitrang 41, pod 1-oni pod 3-ona anga matchote poraiatna, iano agana. An·senga ua bilgrigipako chanchinigipa. Na·simang Hindi Bible-niko, English Bible-niko nibo, bilgrigipa ingipade kangalko miksonga. English Bible-o poor ine agana, Hindi Bible-o kangal ine agana. Indiba an·ching A·chikode bilgrigipa inesan sejok. Indiba actually kangalko miksonga iano ne. Jihova uko rakkigen, aro uko janggi gnang rakkigen, aro a·ani kosako ua patiako man·gen, aro uni bobilrangni namnikaona na·a uko jako on·abe. Uni saa bilongani tuchakanio Jihova uko de·chakgen. Uni samitingo na·a uni tuchakani gimikko ding·ata. Da·ode nibo, an·ching ia nikna gita man·a, je mandean kangalna ka·sachaka, je manderangan kangalna on·a, uni ortode ua mandede maiakana sae dongjawana. Uni gimin ka·sa ripengrang, na·a doctor-rang chi·angjok, sana bananirangko dakjok, bang·a samarangko ringjok, injection-rangko on·jok, indiba namjaenga ong·ode, ia mingbonga point-rangko dakbo ine anga nang·ko didianiko on·na gita ska. Jensalo na·a iako dakgen, kangalrangna na·a iako ka·sae dakgen, Isol nang·ko an·sengatgen, an·senga chong·motgen ine angade Jisuni bimung ia Bible-o pangchakemna guarantee on·na gita ska ne. Uni gimin angade aganna gita ska, na·a gisik ka·tong gimikchi gisik pil·bo, Isolna bakchukani baksako on·bo, witchcraft, jadu montol dakgiparangko na·a gelbo, aro uamangoni gisik pil·bo, aro nang·ni noksul songsulrangko, nang·ni ripengrangko, sakoba ka·onange donggenchimode, ua manderangko kema ka·bo, aro bongagipara kangalrangna na·a on·bo, kangalrangna dakchakbo, Isol nang·ko an·senga chong·motgen. Indiba anga bebe ra·a, na·a jensalo ia mingbonga point-rangko dakaha, na·a maming saloba sae dongjawaha, nang·na ka·dongani gnang, nang·na an·sengani gnang, na·a sijawa, na·a tangchongmotgen, aro na·a an·senggen. Jisu Kristoni bimungo anga Isolo bi·na gita sken. Salgini Apa Isol Jehovah, Apa iano angni jonggipa nogiparang saoba sae donggenchim ong·ode, Apa Isol Jehovah nang·ni ka·sachakanina, nang·ni mikronko uchina sinilatanina, nang·ni jakko sinilatanina anga nang·o mol·mola Apa Isol Jehovah nang·ni ka·sachakani re·bachina. Aro maibarakba diabolni gisikrang, diabolni bilrang sate donggenchim ong·ode, Jisu Kristoni bimungo ia somoion ua mandeko wate chel·e re·angchina, gre nang·ni ka·sachakani re·bachina, nang·ni an·sengatani re·bachina, Jisuni bimung mol·mole pakade bi·a. Amen. Ia video-ko nisoanichi, Isol nang·ko an·sengatchina, Isol nang·ko dakchakchina, Isol nang·ko ra·dochina, aro Isolni patiani bang·bee re·bachina. Amen.